Ba songon na ro tulang, mala binsar ro tulang tu huta nami on. Marsiajar ma jo iba taringot ni adat Batak, ima marhata sise. Bah, na uli do iba. Marsise hita di ulaon aha ma? Ulaon tonggo parhobas pangoli anak. Oh, berarti ise ma hita hasuhuton, ise natuatua ni huta? Molo boi pangidoanku tulang, hami ma, au ma na gabe sian hasuhuton. Oh, au sian natuatua ni huta ate. Gabe. Boi ma, tamulai ma tu i ate. Jadi mangkatai ma hita suhut nami. Gabe raja nami. Asa artia ma goar ni ari, sipahasada ma goar ni bulan. Tamulai ma tutu mangkatai. Anggiat ma masumasu Tuhan dapot na niluluan. Gabe suhut nami. Gabe raja nami. Jadi na parjolo, mauliate ma tutu tadok tu Amanta na martua Debata. Ala hipas do hita tutu saluhutna. Tarlumobi ma hami na niontangmuna, hipas do hami ro sian ganup undungundung nami. Suang songon i nang hamuna hasuhuton, hipas do didapot hami. Gabe boi tutu do hita padompak bohi, ima di jolo ni bagasmuna na marampang na marjual on, ima bagas pangalapan sangap sian Tuhanta. Jala nuaeng pe tutu di naung hundul hita marlagelage tiar, asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorasan. Ditumpak Amanta na martua Debata di hita na mardongan sahuta, tarlumobi ma di hamuna bona ni hasuhuton. Jala nunga tutu hita tama do hami tutu bosur mangan indahan las, minum aek sitiotio, sagat marlompan. Asa saudara ma i tutu tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi, jala sipanindak panaili. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Sidok boti ma hami suhut nami. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja ni natuatua nami. Nunga manungkun hape raja i di hata ni sipanganon i. Marbau tanduk, marbau holiholi, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Naung bosur didok raja i mangan indahan na las na pinatupa nami, jala sagat marlompan. Huhut sombu uasmuna minum aek sitiotio na tinahu nami. Sai pamurhas ma antongan i tu pamatangmu. Saudara ma i tu bohi. Jala sipanindak panaili ma antongan i dohot sipaneang holiholi. Anggiat ma tutu sai tambai Tuhan di hami sinadongan dohot pasupasuna, asa boi tarpatupa hami sipanganon na tumabo jala na dumenggan sian on. Songon dalan nami na laho pasangaphon hamuna tu joloan on. Ia hata ni sipanganon i raja nami, panggabean parhorasan do nidok ni. Mauliate ma di hamu suhut nami, panggabean parhorasan ma tutu na taparhalas di bagasan tingki on. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata. Sai ditambai Tuhanta ma di hamuna tutu di angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Asa mangkirap ma sian na dao, manggora sian na jonok di angka parsaulian, tarlumobi ma di sijamaon ni tangan. Asa sinur ma angka pahanpahananmuna gabe na niula. Asa boi tutu patupaonmuna na laho pasangaphon hami dongan sahutamuna, tarlumobi ma di angka raja ni tuturmuna, ima di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Hata ni natuatua ma dohonon nami, bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Tubu ma tutu di hamu angka na uli, martambatamba ma nang angka pansamotan. Alai suhut nami, hata ni natuatua do na mandok, asa marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Asa bulung ni bulu duri, jait do i marsijaotan. Di angka angkup ni na uli, sibegeon ni simanangis, sipeopon di roha. Asa tangkas inna ujuan Purba, tangkasan ma ujuan Kola. Siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan, tangkas ma hamu marboaboa. Songon i ma suhut nami. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja ni natuatua nami. Toho do na nidokmuna i. Sai marangkup do anggo na uli, mardongan do nang angka na denggan. Nuaeng pe, tangkas ma tutu paboaon nami. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Jumolo ma hami marsomba ujung dohot jarijari sampulu tu tuamuna dohot tu sahalamu. Mauliate do tongtong dohonon nami tu hamu di ria ni rohamuna, ima di na manggohi gokhon dohot joujou nami. Raja nami, na adong do na solot di ateate nami, jala na gompang di pusupusu nami. I do na naeng sidohonon nami tu hamu. Alai molo adong annon na lobi manang na hurang pandohonon nami tu hamu, marpanganju ma hamu di hami. On do na laho sidohonon nami, raja nami. Di ari-ari naung salpu i dilehon patna anaknami laho mardalani tu huta ni raja i. Gabe pajumpang ma anaknami dohot boru ni raja i. Jala didok anaknami tu hami nung mardos tahi nasida na laho mamungka parsaripeon na imbaru. Hami pe tutu mansai las tutu do rohanami mambege alu-alu ni anaknami. Hami pe gabe denggan ma dijangkon hami, i ma i anaknami dohot panorangannami. Jala nunga be rajanami diparaja hami. Jala na rap do hita di ari-ari naung salpu i pasahathon tu pangula ni huria. Ala sai tongtong do hami diramoti Tuhan. Gabe dioloi hula-hulanami do elek-elek pangidoannami. Jala mardos ni tahi hami di ari naung binuhulnami di tanggal 13 bulan 9 taon 2021, na laho manjalo pesta pamasu-masuon ianakkonnami dohot parumaennami sian bagas joro ni Tuhan i marhite-hite naposona. Jala laos sadari i do rajanami hami manggarar adat na gok tu raja ni hula-hulanami. I do umbahen na pola diontang hami hamu saluhutna, inanta soripada, amanta raja, tarlumobi ma hamu raja ni natua-tua. Na laho mangido panarion dohot pangurupion do hami rajanami. I ma sasitangkasna jala i ma sasintongna. Jadi mauliate ma tutu di hamuna bona ni hasuhuton. Nunga tung tangkas tutu di hatoranganmuna, tung nunur songon mata ni surat, jala jojor songon na manangkohi tangga ni balatuk. Dihatahon hamuna di lapatan ni parpunguanta di bagasan tingki on. Adong do tutu hata ni natua-tua na mandok, balga inna anak na laho sipasohoton, ia magodang boru na laho sipahutaon. Marhite i ma tutu, i ma diontang hamuna hami natua-tua ni hutamuna, suang songon i nang di angka raja ni tuturmuna. Molo hami tutu, adong do hata ni natua-tua na mandok, sisoli-soli do inna uhum, sialap ari do nang gogo. Molo hami antong dongan sahutamuna, na tongtong do rade hami di na laho mangurupi hamuna. Jala tongtong do ingot hami tutu di hata ni natua-tua, asa hatingkioran inna bungkulan ni ruma, pamintoran do inna tutu ianggo natua-tua ni huta. Molo di ulaon angka na uli, tuturannami do jala tolopannami do di angka na uli i. Alai asa tung tangkas ma, suhutnami, adong hata ni natua-tua asa tung dasip inna songon pasi di langguna di angka na manguduti ulaonta. I ma di taringot sipatupaon. Sian dia ma patupaonta suhutnami, jala sian dia godang ma na laho sipatupaonta asa boi patorangonnami, i ma tu STM-ta manang na laho pillitonta tu parhobasta. Ba sidok boti ma suhutnami. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja ni natua-tuanami. Hami pe tutu ingkon tangkas ma tutu paboaonnami. I ma anggo na laho sijamaonmuna rajanami sian na marmiak-miak ma. Jala godangna 500 kilo ma rajanami. Molo taringot di boras do annon, angka ina-ina ma na mangaradoti i. Songon i ma rajanami. Jadi mauliate ma, nunga tung tangkas be, ndang pola ganjangan be suhutnami. Adong hata ni natua-tua na mandok, asa marrongkap ma nasida songon bagot. Rongkap gabe, rongkap mamora, jala rongkap saurmatua. Molo di taringot na mangurupi, tongtong ma tutu hami rade di na laho mangurupi hamuna. Suang songon i ma di hita dongan natua-tua. Adong hata ni natua-tua na mandok, arga inna jambar juhut, arga jambar hata. Nuaeng pe pinaliat pangkataion, atik dia angka na humurang. Tarlumobi ma di punguanta, tarlumobi di dongan sahuta manang saringkat huta. Partingkian on pe pinasahat ma tu STM-ta. Sidok boti ma hami. Partingkian on hupasahat ma. Gabe ma, gabe.